Umnombo wamaMpondo luhlanga oluzinze kweliya laseMpuma Koloni neyayifudula isaziwa njengeTranskei ngexesha lobukhoboka. uMpondo yayingumzukulwana kaNkosi uSibiside, kanti uSibiside wayeyinkosana yamaMbo. Luhlanga olwafuduka kwimpuma yeAfrika ngakumlanjana iTanganyika. Bacanda imilambo balalisa eZambia naseSwaziland ukuza kuthi xhaxhe kweli loMzantsi Afrika. uNkosi uSibiside wayeyinkosana yamaMbo. Wazala uMavovo njengendlalifa ebukhosini. Kwaze kwavela indlu kaMkhize ngoMavovo, kanti uMavovo ulandelwa nguGubela, uGubela elandelwa nguNomafu. Kwaze kwavela indlu yamaBomvu namaBomvana ngoNomafu. uNjanya onguNtondo woonyana bakaSibiside. Kwaphuma amawele, uMpondo noMpondomise, baze baziwa nguXeside oyimfusi yamawele. uMpondomise eyinkulu kaNjanya njengewele eliyinkulu, elandelwa nguMpondo eliwele lesibini, kulandela uXeside oyimfusi. Kuthe ngenxa yongquzulwano ngodaba lobukhulu phakathi kwala mawele kaNjanya, kuba ngexesha lokuzingela uMpondo wabulala iNgonyama, kodwa akavuma ukunika uMpondomise isikhumba saloo Ngonyama, kuba kaloku madoda le nto iyinkulu emaMpondweni ibibonakala ngesikhumba senyamazana ethile ukuba yinkulu ke le. Olu ngquzulwano lulo olwadala ukuba uMpondo nabalandeli bakhe balisingela ikhaya likayise. Bajikeleze lusikisiki esiphaqeni eseFlagstaff, eMbizana eyaziwa njengeBizana ngolwimi lwanamhlanje, eNtabankulu, ePort St Johns, eLibode naseNgqeleni. Kanti eyona nkosi yomeleleyo elulawulweni lwayo nguNkosi uFako ozinze kulaa mhlatyana waseQawukeni.